Sorkar tongphuru je sao je CPM sorkar Tiprasa no kono khaiya. Tabuk je ADC hapango omo hai khe paper leak eba khe ba omaino khe je 120 jona chakri tangjakmani obono twi kono. Chwng nugwi tongo, borok bichar khai tongo, bomo kaham, bomo hamya. Thanai 35 bosor sasona ADC youth nini IPFT 5 bosor tabuk nini Tipra Mothani je sorkar bade maximum sorkar no Bamfront bai chalokjak sorkar tongma, a jaga kunu durniti kwrwi, aro kunu paper leak wngya, kajei a jaga susto niti bai chalokmani tabuk amo joton bondo wngthaka. ADC prosason tongphuru Bamfront ni amalo 1 inchi jaga wansa rokno hamai yapan hindi non ADC elaka o amo habya ebong nini omtwi je niyogo durniti omtwi kunu bebosta kwrwi amo chwng poriskar khe sai mano. Kajei jonogon tabuk je prai 4 mas wngwi thaka takbo ADC ni EM chongjakya. Nini unnoyon ni kam khaiya, ECC meeting khaimaya, omo de Tiprasa no hamjaknai rok, omo de dopha no hamjaknai rok, omo de thinang no hamjaknai rok, chwng thinang no hamjaknai rok ba desh prothom, erpore rajyo, erpore nijini jat, omono twi agoi sana nango. Desh jokhon oroi poroi phuru thansa sannai rok, thinang no sannai rok biyang kwmai thabai kasa. Yang kwmai thabai khe takhai. Ha? Aboni bagwi chwng ADC ni je onnai babe niyok, borokno bo protibad chwng janogo, jara paper leak khainai sub zonal ni nini officer ebong bibhinno je podo je ugunai borokno sothik todonto khaiya koi, borokno alongno chomna ningthong, omo chini o andolon ni bisingtwi kobokmung.